Obongkha munggia andaro ekdom bolong kunigi saro yang chardi phunu bala pura bolong o kunigi saro pas poribar ko bahiro kawan kinno roko bolong tan bang ma tong phakya mo bolong khai ko hokja gyata arabor ka ya han bolong ni asu bolong asu aingo mungko tongo telemura tongo munggia tongo bazar bukang o bolong kunigi saro tan bang ma tong phainaro orang para baron ma tong phakata aginin para boro agi para kha tibak layo si tui bak lai biang abo ayang ko tam para singkam aingo jompi bukang da jompui kila bazar chauta nung aing ni da ayang ni si an bab kha koloy an am kha debrma yang hamjak phaketa yang cere pujon jimi phaketa yang wa nung yang tam ke sok phakya yang ngo hangka an babu kobor khaja gai sok pamka nin babu kobor khaja kangke sok pamka ta yang wa ama tu phaka nin ama khawar ni ama kha yang debrma nin pa aman para nok boro aman paran ka yang oko son para o bolongo da o bolongo no yang saka kalaita aing tisa agin chimin da no ro jagawa agin chimi ora ya sewi phakata nin ama songsa agin theke da khawra no ama songka o ma asu bolongo karen kurun kurin no tang kha tong lagi saro karang kuru kuri phan ma tong khata hano andra gundra khai nino ye theke tang choi thang ka buko phunula nin ye thek buzar ti soja jurate muke tang choi thang ka bin ye thek kongsa kari kya sibuk sukjagai yak tam sunjagai haspatalo thangai sokata tam chibugo sukja tam jibukla saimali angbo bupro sukjang mana tam ke sukjang bupro balu kha bahai ke sukjang mon sai khnal da 2 বছর ka khata bahai ke sukjang mon koite samoy bupro sukjang mani phungni tibor ko sukata tei atta rogong khana tam khlaine thangmani sukjak Cerai ya bersuwi ruana nih poltana thangmani. Oke. Ka sibuk sugui riri kata yakung kano yakung ayah nih pai aku itu tai khogoi mani aku hunyo mami aku songinyo sakha. Enggak cari nih somai kembali pageta. Oke. Enggak cari somai bari kano sukulai ini sukulai lega hamnya. Enggak bitirok boka bona di bitirok hamnya ta enggak ujarok nai lekha dokter thangya ta dokter thayaku enggak ujarok nai kha ka ba hamya ka lokha ano chuba so khai dokter thalega ta kodin pore dokter thangasa ka khana mas ka sero ka khana chibuk sujang no mas ka se tong tong kha Om pore se olokhe ta mangesa ya kun sok thanga da olokha matan sukata na nung agi ব্যবসা rakbo khayo ni no tam ব্যবসা khlai mangkatang phalo agi busang ya purda na busang moi pai busang ya pujo mangkatang phalo ta busang pujo kang ব্যবসা khokata tab ki tam khlai tong ta bukhai ko hanu nogo matong ta nin busa khorok buse tinjana nin busa dam khlai han busa ke ko hanu kam khamiya ning tong ta nong no bo nok tam gya sik marang lai kha kuno nok nuk ti sai man la lia na tam bo ma hai nok riya ga jang ka chung mai ya ta hinki nor agi ka ham purung kang ke tangi tang man la lia ka ham pujo kang mung khtung phal chau kandri rok tano makhon rok tano muya rok khayo ade khan phal cha asuk bolongo tong mane norok tam tamo suida rung bo ma hai tam bo ma hai opsira ka nog rok krita nog rok mana musungo raba rok mana musungo sarkano subana musungo norok ke tang ge ka ham tong lai puro asu busa khorok tam ung ye sini sikang tam ni bagai tisa ko lama gana thang lai lia asuk bolongo ma tong lai kha mane lamao thana kabo
jaga buni baik rogo thana nongga ba thaliya to jaga tong hata mo jaga rok Besang kini besek torbe kya? masa 2 বছর kadrop te masa 6-7 বছর ka 7 বছর ka Okra. joto nokra Nungko second gang ke 2 besar. Tema sangke? te masa ka sa drop chiko Tahu serai masa ketal tong piro na? iya sa drop 2 বছর kadrop hi 2 bazar kadrop ta mas ka kaya ko 2 bazar mane 14 din. Mas kasih kaya ko. Ginong rote kisah kena osgan tanan kangke rung rogoi parang tanau yang ti korma tong bong yang ti pun kola yang ot ti kotor ma keni kisah ti tong ti wang parang ma thango ta nije noi sokui ma thango o sakma bat bazar nang tanan busi somaina nangwa yang tei ko tanani himnani ka 2 gonta rong ma him nok ni 2 gonta sakma bazar thanani ma himu mungia bazar tanan ke mungnya bazar thana basam ta chalo 2 gonta lama thangai che nang bazar soyo yang Wama ala him jima yang ka ba kuno gari subida ro kerinya gari sugora phaina pano gari reserve rok santa gari ungka sujorang kangke besek ma jora bai takini no ku saka jorang ka 200 rok santa mungkin nona sa pai rekha mo hingke doctor rok pai rohota o bonus tong thangka pai man liya Mhm. Kan takde buksong sini tibra sarok bolong bisingo ma tongmani omongkha mungia kamane Ramnarayan para o jagao khub family ekdom kom অবস্থা একদম সিতরাজাক nok kisik misik অবস্থা একদম সিতরাজাক অজগানি অরনি বড় কুতুলাই মে এং tongkha jaga pai thanang kangkha on jaga thanang jaga paine nangnai a jaga paine bo borokni aba hairang krei obahanya অবস্থা o kreni thaklaijak oboni bisingo se tei khorok tam bwsa borokni Tako bukungno kisa chuba chong khari nam chungta. Nato non lukunon koyo. bihik gangkha ye the krei tak bwsa khorok tam bwsai tongo bwsai bo sogya omaike bolongo ma tong tonglaikha boro onne jaga o thangai thangna phano borokni khomota kreikha obai subidar kreikha ka borokni nok ekdom sitrajak borokno kebo chobana muchung gangkhe o jaga phaimano kwbangma naikol nai tongo chobanai bodol tongo buri bodol tongo chela bodol tongo sikla bodol tongo kwbangma songsta khajak tongo chobanai buthu phunine bon bagai norok jodi nugi tong hangke borokno chobana nangthang oro phaine phaine nangthang nang do chala yakung yak hamung tong nang tangai teisanin bihik bwsarok no kaham jaga talanglia ang hingkai bufang sagni kalai bufang tanai thangmani kebo nuhuya bo lunga wasi kalai gonta kaisarok waisin thima sung tongha basane men didak pedak han maroko aprun sini anmo khakla rok sabai mani background bara background sabai mani kamsi khaimalia ai ke jomsi kam khayo ang kam khai bufang rok tano wa rok tano ta agiwo ate khemang sai khaimani engke je monane burui kaijak bai bwsama sang purka kam khai purkaino ke bunuhuya nong paran bo rok bunuhuya saisung thango bufang tanani kalai rika wasing bufang kuchungni bufang bedek bungkota bungko borsuri bedek tanmani ke kalai ada se gonda kaisi leng tonghana phayane me phaisme ate taisma roko aprun sini anmo khakla rok sabin kam sikhaimalia sarapsa khaikeche mama roko anmo apsung tongkha dehar abono joto lukrongno ang kobokjago chini luku chuba phuno jeng abai thangya mane a rangbai jeng kaya lukurok delivery tongya bele salo bat kri khe lukurok ri manba chuba ma manba maya kaisa abono kaisa dugan phun kholorna nangnai emne angkhai do mikar khayo mikar dugan phuno ano kaisa banji thangnani mai khorsa buti chai thangnani abo hai dugan rok phuno besta khaya ano rina nangnai hai kaise sarkar rok chuba khaisi ang thangnani hingkai abo ni abo hainai lukurok le busukba o ungko punnok thong sungchai ri drop mai ke banji drop khaisi ri ru hingkai buti chadarang ka abo bai ke rangkai ani waisa sakana paikha tai na jagli abo tai phailia ang abono kaisa lukurni badino sarkarokno sana muchungo raja hindi mudi sarkar hindi borok chubai tongkhai ang belaino chajago o sar chongno ang ma kobogo
je jaga pun tongthong ekta borok to ani mungkai Sorong Kumar Deborma angke neng ke nin bihik je yakung soman busuk baloka abo hingkai kakhna 10-12 bosor kakhna afro busa khorok busuk je yakung sai sin afro busa gnui ani gnui mane a yakung nosto nge sine khorok ni na busa kaisa okarata jotoni terpora ani busa ungkha dilbari ungkha afruno o dilbari ngi babai oko boino mas marang tongphuno chibuk sukjago ang saka bar mono bolokta tande ang tan busa yakung nosto nge pruno busa khorok ningjak na ningjak yakung nosto ngbai pai ne te khorok cha hospital ni phai lekha pora kring kai jeng des khaksa kri hima hai jeng nugya abo hayo tongo andaro angkai abo siani no sungno sirnani khadi kisa angbo lekha pora kriba angne musungo angbo lekha pora rok sirna musungo lekha pora bo ang kri ekta boi hai chakri mano musung tongo angbo mokol nungna musung tongo thangmaya himaya haing tongo sori bari ma haing tongo angkai nugjak bihino ani tagbo adar card rok kri adar card kiskri khwani ambage phan kring tongo angkai nog rok bo maya nog rok bo kaisa nang tongkhai hi mo kisi misi jot to pai tongkhai mo tim rok tiklajak mangsi tiyang mangsi yasang ma tongo angkai oro tuini bo bibo tukuka angkai bothrai thayo tuini angkai bo kusugo angkai o tuino rumuno phuno khogoi golao tonkha kai chungui phayo do abno sma nanglayo o tui rumuno khogoi tonkha se chungui phaike se tui keluk thaka singya deba wasoro dai tonkha golaro abno manango angkai jemon chin borok blekar phunung mano patromung mano tuibo tukuka angkai mo nungna jaga kri omo tui kosok phayo thi sutui musuku tui pom gano biri serikai ekdom tongnani jamila chinoro ekdom kunphunse budi khudi phun charnai oro thuinai tongkhai abo hai obostha des amo chini mo para angkai ke khajang takte usang tinin bagai sang lachinai jadran hambai